Muaj teeb meem phem phem tshwm sim rau me ntxhais ni ntxiv lawm nawb. Thov thiab nawb Tswv Ntuj. Cia mus hawm hauj sam zoo dua na. Leej twg hawm koj no? Koj na, niag yawg hlob hu kom koj mus ntsib nws. Niam laus ni, koj tsis txhob mus kiag li na, yog hais tias koj mus ib tsam raug ntaus dua na. Lawv twb los lawm. Tsuas yog hais tias hu ib leeg xwb, tiam sis yog ua li cas yuav los tag nrho li. Zoo kawg li, sawv daws thiaj li yuav tau mloog ua ke mus tag nrho. Ntxiv peb hnub tom ntej no, kuv yuav tsa lub koom txoos hnub yug kuv txwm nkaus 60 lub xyoos. Koj raws li yog ib tug nyab nyob rau hauv cuab xeev neeg Mab Has Xas, tsim nyog yuav yog tus los tsa lub koom txoos no rau kuv. Tau kawg los mas. Teb tau sai kawg nkaus li, zoo kawg nkaus li thiab. Thiaj li yuav tau sib tham mus kiag hais tias yog kuv xav kom koj npaj dab tsi. Ho yog, tsuas yog hais tias peb hnub xwb es ho yuav ua li cas npaj tau txhua txhua yam li lawv hais no mas. Tej yam zoo li ntawm no na yuav tsum yog lawv txhob txwm ua xwb xwb li. Tus muam tso nws hais yog lawm na niam hlob. Peb hnub ntawd leej twg thiaj yuav ua tau no los? Lawv tus kheej haj yam xav hais tias kuv nws ua tsis tau, kuv haj yam yuav tsum ua kom tau. Me ntxhais Nis koj xav yog lawm, thiab kuv kuj ntseeg tau hais tias me ntxhais Nis koj yeej yuav tsum ua tau xwb xwb li. Cia rau niam hlob mam li pab koj kom kawg siab kiag ntag. Yog li ntawd kuv mam li ua tus pab thiab na. Kuv kiag thiab. Kuv thov ua tsaug nej sawv daws ntau ntau li na. Cuag, dab tsi? Koj nqa cov nyiaj ntawd rau na, mus yuav cov khoom uas kuv nov tau sau cia rau hauv daim ntawv los tsis tsuag lawm. Os, me ntxhais Nis yog vim li cas koj ho yuav siv koj cov nyiaj li ntawd mas los? Lawv twb tsis tau muab nyiaj rau kuv kiag li no niam hlob. Ntuj, tus niam yawg hlob ntawm no mas yeej qia dub puag thaum ua hluas nkauj los txog ntua rau thaum laus no ntag. Kav liam nees nkaum niam hlob, nyiaj npaum li no xwb kuv yeej muaj peev xwm muab. Plai. Dab tsi? Koj mus nqa cov khoom ntawm kuv lub tsev los na, nqa xws li cov uas kuv sau los na, thiaj li yuav tsis tau mus nrhiav yuav. Ua li. Cia rau kuv mam li saib xyuas rau koj, tij laug Plai los wb mus. Ho yog li ntawd koj niam hlob thov, koj los nrog kuv xav ntawm cov zaub mov no los. Os, tau kawg los mas. Nws yuav tsis muaj dab tsi thiab no. Cov qhua ntshe yog tib co qhua tseem ceeb, cia ua li ntawd no hau ib co zaub qab thiab. Ua li os. Zaub ntsuab xyaw nqaij npua. Zaub ntsuab no los, zoo heev li. Koom txoos hnub yug niam hlob los? Yog lawm. Nws muab rau kuv tus me ntxhais no thaj tso. Yog lawm. Ua cas txawv ua luaj? Yog, kuv los xav tias txawv kawg nkaus li thiab. Kuv xav mas ntshe tej zaum tus muam ni, nws nyuam qhuav zoo kiag me ntsis no los xwb, tsis tsim nyog yuav los ua hauj lwm kiag li. Me ntxhais ni ua li cas? Sawv daws kav tsij ua kom zoo me ntsis nawb, tej ntawm no qhov twg qias neeg kav tsij sau mus pov tseg kom tag nrho nawb, nej puas nkag siab? Nkag siab lawm. Muab niam hlob coj mus pov tseg thiab los mas. Niag ntsej muag daum. Hu paub kev cai ntxiv lawm thiab. Kuv tau hnov xov xwm hais tias niam yawg hlob muab hauj lwm rau kuv tus me ntxhais, rau qhov kuv tus me ntxhais nyuam qhuav zoo ntawm qhov pob ntaiv taub hau tawm. Leej twg txawm siv tuaj hais Nkauj Xais qhia rau koj lawm? Leej twg mus qhia los xij? Tiam sis niam hlob koj siab nyoog yeej tsis pom tiag tiag li no. Kuv tus ntawm no xav muab koj lub hauv siab dua kiag lawm xwb. Xav paub hais tias sab hauv koj, hauv koj lub siab no, lub siab liab los yog hais tias lub siab dub tej no. Ntsej muag ntawm koj cia li tawm mus, tawm hauv kuv lub tsev mus tam sim no. Tsis mus ua. Niag ntsej muag daum. Kuv twb kuv yeej kuv hais lawm. Tam sim no koj tsham li tuaj lawm no. Tsham li tuaj lawm tiag. Ib tug niag neeg zoo li koj tus ntawm koj ces yuav tsum ntsib li no xwb. Yoov, kuv thiaj li yuav tsis pom dej siab. Koj yog koj yuav ua dab tsi tiag no? Tsum tsum tsum, koj tsis yeem nkag los kiag li na, tsis yeem nkag los kiag li, tsis yeem nkag los, cia li tsum, tsis yeem nkag los na, cia li tsum, cia li tsum kiag, tsum kiag tam sim no, koj tsis yeem nkag los na, koj cia li tsum. Koj cia li tsum kiag. Nyuam qhuav ntxim xwb os, zoo li cas xwb koj na. Koj tus ntawm koj na, ib tug niag tib neeg zoo li koj tus ntawm koj xwb, paub kuv tus ntawm no tsawg heev li lawm, niag ntsej muag daus. Txaus siab tiag tiag li os, txaus siab tshaj plaws li. Kuv txiv, koj zoo li cas xwb no los kuv txiv? Nws tseem ua mob thiab me ntxhais. Cia kom nws txog kuv zeeg tso. Me ntxhais ne, puas li cas no? Mob tau npaum li no ua li cas ho tsis qhia txiv no? Kuv yog tus qhia rau tij laug Paj Cab Neeb xwb, hais tias tsis txhob qhia rau koj. Kuv ntshai tsam koj yuav txhawj kuv, kuv txiv. Hu, ntuj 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 ntuj, yog nej txiv tus me ntxhais. Yog li Paj Cab saib xyuas koj puas zoo no. Tij laug Paj Cab Neeb saib xyuas kuv zoo tshaj plaws li os kuv txiv. Yog li ntawd ces zoo. Thiab qhov teeb meem uas ua koom txoos rau niam yij loj ne. Kuv txiv, koj tsis txhob txhawj kiag li na. Txawm hais tias tseem tshuav sij hawm tsis pes tsawg xwb, tiam sis kuv ntseeg siab hais tias kuv yuav tsum ua ncaws. Txiv ntseeg hais tias me ntxhais ua tau, tiam sis txiv paub tau hais tias ntawm niam yij loj muaj dab tsi txawv txawv xwb xwb li. Hnub koom txoos ntawd txiv yuav tuaj thiab. Tij laug a. Tij laug, koj yuav cov paj ntawm no los rau kuv no los? Kuv txhais tau hais tias tij laug koj twb tsis chim rau kuv lawm puas yog? Phij Xab Mais, koj tsis txhob hais ntxiv los. Cov paj ntawm no nws zoo nkauj heev li. Thiab nws kuj tseem tsw qab thiab. Ua tsaug ntau ntau na tij laug a. Vas Li Das, hais txog ntawm cov paj na. Tsis txhob ywj piav kiag li os, kuv yeej nkag siab. Phij Xab Mais nws yog tus neeg uas koj hlub, txoj kev uas koj yuav yuav paj rau nws, nws kuj yog koj txoj kev cai lawm. Yog kuv txhob txwm yuav paj rau koj xwb na. Tiam sis Phij Xab Mais nkag siab yuam kev, thiab ntawm kuv los tsis muaj sij hawm uas yuav tau hais. Cia rau lwm zaus, kuv mam li yuav dua cov paj tshiab los rau koj nawb. Tsis tag los tau na, koj twb tau yuav rau kuv los dua lawm. Niam laus Nis, niam laus Nis, cov ntaub uas yuav muab siv rau lub koom txoos no kuv twb yuav tau los lawm. Li ntawd los? Yog los. Yog koom txoos dab tsi? Yog yuav ua lub koom txoos dab tsi no? Ua cas kuv thiaj li tsis paub kiag li? Twb yog kuv niam pom tau hais tias tij laug koj muaj hauj lwm ntau heev li kuv niam thiaj li tsis tau qhia, thiab tsis tas li ntawd kuv ntshai tsam tas kom koj thiab. Thiaj li tau sim ni los ua hauj lwm tas rau kuv no los? Puas yog na? Kuv niam koj yeej ua tsis yog lawm na. Kuv niam koj yeej paub tias nws nyuam qhuav zoo thiab tshuav ib qho ntxiv na. Kuv niam koj yuav ua lub koom txoos los nkim nyiaj ua dab tsi no? Txhua txhua xyoo tsuas yog hais tias mus teev mlom xwb ne. Nyob rau peb tsev neeg tsis zoo li yav tas los lawm na. Yog yuav siv dab tsi yuav tau txuag thiab mas. Koj na me tub, kuv yog koj niam na. Niam na, tsis yog me nyuam. Niam hnub nyoog txwm 60 xyoo lawm, niam kuj xav ua ib lub koom txoos lom zem thiab. Kuv niam, yog hais tias koj xav ua lub koom txoos ntawm no heev li na, yog ua cas koj tsis muab rau lwm tus ua no? Nws tsis yog tus neeg siv na kuv niam. Tsis ua li cas kiag li os tij laug Paj Cawm. Kuv yog tus txaus siab yuav pab koj niam ua lub koom txoos no xwb. Koj tsis txhob mus hais rau koj niam kiag li os na. Kuv yeej ua tau tiag tiag li hos. Yog li ntawd kuj tau. Ces rau kuv mam li pab koj nawb. Pom yus tus poj niam zoo tshaj yus niam, tsuas yog ib tug niag poj niam so taw thiab xwb.